Tus ntses no yog ib yam ntses uas qab kawg nkaus li. Txhom ces yam sis tseem ciaj ciaj tua thiaj tuag na. Lab ntses ntau tiag tiag li. Cov ntses lab ib nkoj nkaus lawm ntag cov ntses. Cov loj kuj muaj, cov me kuj muaj li. Cov me nyuam yaus no los tuaj zov noj nkaus xwb ntag, yuav tau faib cov me nyuam yaus thiab na nej na. Tsis yog tias nej txhom tau rau nej tias nej yog tus loj xwb, tsis yog na. Peb nyob rau teb chaws Los Tsuas peb noj ntses noj yooj yim kawg nkaus li. Tab sis dej mus ntsis txias peb txhom tsis tau ntau pes tsawg. Cov loj cov me los muaj. Cov ntses zoo li no ntag. Lub zos ntawm no nws tseem yog ib lub zos Hmoob uas tseem ua vaj ua tsev zoo ib yam li thaum ub uas peb ib txwm nyob rau teb chaws Los Tsuas. Lub tsev ntawm no lawv tab tom rauv taws rau hauv tsev, yog li ntawd cov pa taws nws ncho tawm los mus rau ntawm lub ru tsev ib yam li qhov nej pom ntawm no. Cov niam tais los yog cov niam cov txiv no lawv mus liaj mus teb los lawv kuj tseem ev taws ib yam li thaum ub peb nyob teb chaws Nplog es peb ev ib yam li ntawd. Lawv tseem coj ib yam li thaum ub uas peb tseem nyob hauv teb chaws Los Tsuas. Nyob rau lub zos ntawm no lawv tu qaib los qaib kuj yeej tseem vam thiab tseem coob kawg nkaus li uas yog muaj los qaib sam ib yam li thaum ub tej laus ib txwm coj noj coj ua dhau los. Lub zos ntawm no lawv nyuam qhuav ua kev tsheb mus txog kiag no xwb, kuj nyob tau kho siab zim nyob rau pem toj siab huab pom niab zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no. Peb Hmoob txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau teb chaws Los Tsuas no tsuas yog nrhiav tej khoom hav zoov hav tsuag no coj mus rau tom kiab tom khw es lawv coj mus muag zoo ib yam li nej pom ntawm no. Nyob rau teb chaws Los Tsuas no tsis pom qab yuav mus khwv nyiaj rau qhov twg, yog li ntawd mus yos tua tau tsiaj los yog khoom hav zoov hav tsuag los yog tej khoom yus cog tau thiaj coj los tso muag tom kiab kom khw zoo ib yam li nej pom ntawm no xwb. Sub tsau cov hmo no na, tam sim no peb mam li sub tsau peb yuav mus lawv nkawj na. Yawg no yog ib yawg uas ib txwm nim no xyuas tej nyuag hauj lwm no los. Qhov no yog peb sub tsau ib me ntsis tom ntej no nej yuav pom tias peb ua dab tsi na. Xwb nkawj yog hnub no na, tsaus ntuj kawg nkaus peb tseem tuaj hlawv na. Nkawj, tej laus tias taub nkawj ces zoo li no na. Nej ntsia ntsis peb hlawv seb zoo cas na. Tau li liab. Peb tug nkaus, plaub tug nkaus. Tsaus ntuj xwb. Tau kub hnyiab kiag ces kub. Lub qhov nyob qab taub. Lub qhov kiag ntawd cov nplam tsau ko ntag na. Npawg Xyooj, koj kab teeb pas ntag tsuaj.